Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi uyaphila-ke. Mina-ke ngizocela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke uma ngabe usamusha-ke kulo-ke leli khasi-ke leli-ke wenze okulungile-ke laphana-ke ungixhase-ke ucindezele-ke ibhathini subscribe nje akubizi imali kumahhala nje ukhishwa nesenti-ke elimnyama-ke like khona uzokwazi ukuthi uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke nje engizoloku ngilethela zona-ke kulo-ke leli khasi-ke leli-ke kusukela-ke manje-ke ukuze ungaphuthelwa izindaba ongenza njengamanje ukuthi-ke ungabe ucindezela-ke ibhathini u-subscribe njengamanje-ke. Udaba engilethele lona-ke namhlanje-ke laphana-ke lithi-ke iqembu le-MK seligasele Osizweni Zone enxatheleni izitolo lafike lanikeza ogogo nomkhulu itiye namasemishi nokunye njengoba kunolayini omude wabazohola imali yesibonelelo. Kubikwa ukuthi lo layini uqale ezintatha kusa kuze kube imanje basalokhu befika bejoyina ulayini ogogo nomkhulu belinde ukuhola-ke. Abantu-ke bese bekhomenta-ke laphana-ke ngemibono-ke, abanye-ke bencoma-ke, abanye-ke begxeka bethi-ke bafuna-ke i-attention nje, bafuna-ke ukunakwa. Kodwa-ke mina ngizocela laphana usungene ama-comment section-ke laphana ufushiwe wakho umbono ukuthi wena-ke uyibona kanjani-ke le ndaba le ubhale ama-comment section-ke bese uyangixhasa ucindezela nebhathini nje subscribe nje akubizi imali kumahhala nje ukhishwa nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke khona uzokwazi ukuthi-ke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke nje engizoloku ngikufakela zona-ke kulo-ke leli khasi-ke leli-ke kusukela-ke manje-ke.